Helo, Casia Wiliam ydw i, a dyma fy llyfr newydd sbon i i blant, nofel o'r enw Sw Sara Mai. Dych chi'n gallu gweld y clawr? A dwi am ddarllen y bennod gyntaf i chi, i chi gael blas ar y stori. Stumog jiraff a lot o law. Mae gan jiraff fwy nag un stumog. A deud y gwir, mae gan jiraff bedair stumog. Mae'r holl stumogau ychwanegol yn helpu'r jiráff i dreulio ei fwyd yn well gan ei fod yn fwyta trwy'r dydd, bob dydd. Wrth wylio Seb yn agor ei bedwerydd paced o greision caws a nionyn, dwi'n dechrau ama fod o'n hanner jiráff. Os faswn i'n cael bod yn anifail, unrhyw anifail, llewes faswn i. Dwi 'di meddwl dipyn am hyn. Mae llewod yn byw mewn gwelltiroedd mawr eang, neu ar diroedd glas, safana, digon o le i redeg a chwarae ac anadlu'n rhydd. Swnio'n well na bod yn styc mewn ysgol, dydy? Ac mae pawb yn meddwl mai llew sy'n arwain haid o lewod, ond y llewes sy'n gwneud y gwaith go iawn o fynd allan i hela i fwydo'r teulu. Dwi'n gwybod lot am anifeiliaid. Mae mam yn deud bod gennai gysylltiad arbennig efo nhw. Sara ydw i gyda llaw. Sara Mai. Mae gan mam gymaint o straeon amdana i'n fach yn gwneud pethau doniol, fel trio plymio i mewn i'r pwll nofio efo'r pengwiniaid, a dringo i ben coed er mwyn cael sgwrs efo'r wiwerod. Ond fy hoff stori i ydy'r un amdana fi a'r mur gathod. Mae'n debyg mod i'n dipyn o fadam pan o'n i'n hogan fach. Mae Dad yn deud mod i dal yn fadam rwan. Beth bynnag. Pan oeddwn i'n bump oed, mae'n debyg bod Dad 'di cyrraedd adra o'i waith un diwrnod, a'r peth cynta welodd o oedd fi yn bwydo y pandas cochion. Dyma fo'n brysio draw i ddeutha i mod i ddim y fod i fwydo'r anifeiliaid heb help Mam neu James. A dyna pryd sylweddolodd o Be o'n i'n rhoid iddyn nhw? Siocled Lindt. Y siocled Lindt oedd Dad 'di gael yn anrheg pen-blwydd. Ac roedd bob un wedi mynd. Oedd y bocs yn wag. Yn amlwg doedd Dad ddim yn hapus ac es i row nes mod i'n tincian. Ar ôl i Dad ddeud y drefn wrtha i mor ofnadwy, dyma fi'n rhedeg i ffwr'. Fuodd pawb yn chwilio amdana fi am oriau ac oriau, ond doedd dim golwg ohona i'n unman. Roedden nhw bron iawn, iawn â ffonio'r heddlu, pan ddaeth teulu oedd wedi dod i'r sŵ am y diwrnod ddeud wrth mam a dad bod nhw wedi ffeindio hogan fach yn cysgu'n sownd yng nghanol y mur gathod. Dwi wrth fy modd efo'r stori yna. Mae 'di bwrw glaw trw dydd heddiw, a ŵan dwi'n styc yn y tŷ efo Seb. Tydw i byth yn aros yn y tŷ ar ôl dod adra o'r ysgol fel arfer. Dwi'n methu aros i, i gyrraedd adra, er mwyn cael rhedeg allan i ddeu helo wrth fy holl ffrindiau a holi sut diwrnod maen nhw wedi gael, ac i gwyno am y nwrnod i. Anifeiliaid ydy'r ffrindiau gorau gall unrhyw un eu cael. Maen nhw'n gwrando ar eich stori chi, heb dorri ar draws. Ac ar ôl i chi orffen, dydyn nhw ddim yn beirniadu nac yn gweld bai, nac yn ochri efo'r person arall yn y stori. Maen nhw'n gwybod pethau heb i chi ddeud hefyd. Ar ôl un diwrnod, hyd yn oed yn fwy afiach nag arfer yn yr ysgol yn ddiweddar, es i'n syth i gaban y mur gathod. Mae'n gynnes ac yn glud yno, ac yn bell o bob man, felly does neb yn gallu'ch clywed chi'n crio. Mae'r mur gathod yn ciwt iawn. Cotia ffwr cynnes, wynebau bach brown a llygaid mawr mawr. Maen nhw'n byw gyda'i gilydd mewn un criw mawr ac mae pawb yn edrych ar ôl ei gilydd. Do'n i ddim yn crio diwrnod hwnnw chwaith, dim ond yn ista'n dawel a meddwl am yr holl bethau cas oedd Leila 'di ddeud amser chwarae, ac yn trio penderfynu os oedden nhw'n wir. Heb i mi sylwi, roedd y mur gathod wedi dod i ista efo fi. Roedd un wedi cwtsio ar 'y nglin ac ambell un yn gorwedd wrth fy nhraed fel slipas cynnas meddal. Roedden nhw'n gwybod mod i'n drist. Roedd llygaid mawr caredig yn edrach arna i, a blew bach meddal yn cosi fy llaw. A chyn pen dim ro'n i'n chwerthin yn braf ac wedi anghofio popeth am eiriau cas, wrth rowlio a chwarae efo fy ffrindiau bach blewog. Ces i row gan Dad ar ôl mynd i'r tŷ am swper am fod gwair dros fy ngwisg ysgol i i gyd a dim ond dydd Llun o'dd hi. Mae jumpers Dad wastad yn lân. Ond tu ôl i Mam, yn tu ôl i Dad, sori, dyma Mam yn rhoid winc slei i mi. Felly doedd dim ots gennai am y row. Mae Dad a Mam mor wahanol. Maen nhw fel mwydyn a morfil. Y gwahaniaeth mwya ydy bod Dad yn wyn a Mam yn ddu. Mae Mam 'di byw yng Nghymru erioed, ond roedd ei rhieni hi yn dod o Ghana yn wreiddiol. Gwlad yng ngorllewin Affrica ydy Ghana. Dim gwlad ydy Affrica gyda llaw, ond cyfandir, continent. Mae gymaint o blant yn dosbarth ni yn meddwl bod Affrica'n wlad. A maen nhw'n meddwl bod nhw mor glyfar hefyd, ond tydyn nhw'm hyd yn oed yn gwybod hynna. Ia, felly mae mam a dad yn edrach yn wahanol iawn i gilydd, ond maen nhw wahanol mewn lot o ffyrdd eraill hefyd. Mae dad yn gwisgo crys a thei i fynd i waith. Mae mam yn gwisgo hen drowsus tyllog, wellingtons a chôt fawr sy'n drewi fel pŵ eliffant. Mae dad yn cario papurau gwaith pwysig mewn bag lledar brown smart. Mae mam yn gwthio berfa llawn mwd o gwmpas y sŵ, neu'n cario bwcedi o bysgod llithrig i'r morloi. Dwi'n meddwl mod i'n debycach i mam na dad. Mae 'nghroen i'n frown tywyll, rhywle rhwng lliw croen mam a lliw croen dad. Mae pawb arall yn 'yn ysgol ni'n wyn. Ysgol fach iawn ydy hi. Mae'n well gen i wisgo dillad blêr sy'n ogleuo fel pŵ eliffant na dillad smart anghyffyrddus. A mae'n well gen i llnau lloc y sebras na neud gwaith cartra. Sgin ti'm byd gwell i neud na syllu ar y glaw, Sara Mai? Mae Seb yn gwylio Match of the Day ar ei fol o flaen teledu. Mi fasa Seb yn gwylio hen benodau o Match of the Day trwy'r dydd os fysa fo'n cael. Nag oes, actually. Alla i ddim mynd allan at yr anifeiliaid yn y glaw 'ma, a dwi ddim eisiau gwylio Match of the Day. Ti isio mynd am dro i'r gegin i nôl rhywbeth i fi fita ta? Rhoi 20p i chdi. Jiráff, dwi'n deutha chi. Dwi'n cysidro'r peth ac yn nodio, ac mae Seb yn fflicio'r darn arian ata i. Dwi angen hel bob ceiniog fedra i i brynu'r llyfr diweddara yng nghyfres Malu'r Milfeddyg. Dwi'n agor a chau cypyrdda'r gegin. Oren. Mi neith hwn y tro. Tydw i a Seb ddim yn ffrindiau trwy'r amser, ond mi oedd rhywbeth yn braf am ei gael o'n yr ysgol efo fi. Er fod yn hoff o ddangos ei hun, yn ista yn y canol ar sedd gefn y bws ac yn canu caneuon pêl-droed ac yn cael cariad gwahanol bob dau funud, oedd hi'n braf gwybod fod o yno. Doedd neb yn ddigon dewr na digon gwirion i bigo ar chwaer fach Seb. Ond ers i Seb fynd i'r ysgol fawr, mae bob dim 'di newid. Oren? Bwyd o'n i isio! Dwi'n gwenu ac yn gafael yn saff yn fy ugian ceiniog. Paid â bod mor anniolchgar! Mi fysa jiráff wrth 'i fodd efo oren!